Ebang arpum lapen kachelana. Labangso alam ingdeng kethom chokpo. Lasi la ingdeng kethom alam karjulongji abangke penapsi arjulongji. Lapen ingdeng kethom kechok along alam lake inokan. Lasi la inokan kosonsi, itum kopipisi itum akam klem ime ma lahui alam hedi penap arjupon longpo. Lasi la nanglitum ingdeng kethom along sitame ako nanglangdun thutha na mane alam hedi nang arjudun thutha. Lapen konatsi ako chepakeng ponai lang ma la sitame ako nanglitum hedi neliphan comment along nangpithunon. Lapen ison alam abangke lalo, hala keklang cheng part 1 along bang arpum athan heihei neli kipu pon do. Halabangso along neliphan, halabangso video along neliphan comment nangkipidun do. Nangli sonni ahormu keponpedet pu neliphan nangkipu do, mate nangkapachinidun do. Lasi laso alam neli nangliphan ako lamvoi nangchipidun thulo. Labang ke neli nanglitum aphan nangthan ponpedetlo. Athe neli hala ke klardak klarsap pen neli halabangso aro arim alam abangke nangthan thekthe lalo. Lasi akaprek kaprek ako dolang pulo tangte nang arjupon thu tame comment along. Neli choknoi chokchenoi sitame nangchi-reply dun mate lamvoi nangchipidun thuji. Konatsi ako chepakeng ponai lang ma la sitame ako nanglitum hedi neliphan comment along nangpithunon. Lasi laso alam penap arjulongpo pu alamsi neli non nanglitum aphan nangkapachiniji si labangso video vanlo.